"Bukankah engkau ya Rasulullah, wasaji iko mau, surona Puang Allah Ta'ala makkada bateku tanraiwi ummakku fi yaumil akhir, matarapi pattanramu lokko ummakmu dibandingkan indo'e lokko ri anakna." Napagguruki gurutta, makkada engka carana untuk pekko carana iyaro salawa'e matinulu menjadi amalang. Ya, nasaba makkeda gurutta, iyatu amalangnge matarangngi yasengnge amalang ibandingkan parillau doangengnge. Makkeda nangnge Al Imam Al Qadi Abu Ya'la, ri lalenna iya ulengnge, nigi tau pigaui amala deceng ri lalenna iya ulengnge, iyaro malaika'e iyako nacata'i pahalata, malleppi-leppi appalanna. Ibadah yang kita lakukan di bulan ini, iyaro aga-aga ipigau'i ri lalenna iya ulengnge we, ega pahala, ega pahalana najancangi Puang Allah Ta'ala. Gangkanna ri lalenna iye ulengnge ada ibadah yang luar biasa. Sangadie, Pak, Bu. Narekko tujuki aga-aga mawerre ri seseta, engka aga-aga makalalleang, aja mua tamaladde masara. Jangan terlalu larut dalam kesedihan, nasaba magai weddingngi jaji engka cenning natiwi yareggi tampu i deceng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inuhu wa ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Sining tomatoa malebbikku, selessureng sellekku, insya Allah pada engkae riamasei okko Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, loni mai simata engka siki paimeng, sukkuruki maraja pabberena Puang Allah Ta'ala lao ri pada idi maneng. Nasaba ri lalenna iye wettu mabbarakka'e di subuh ini engka mopi ha nawereng Puang Allah Ta'ala yasengnge pappenyameng teppe sibawa topaha tubu temmajjappa. Sehingga sininna nangnge watakkaleta iye malemma manengngi untuk ipukedo. Untuk jokka lao ri masigitta iye melaksanakan sholat subuh secara berjamaah. Alhamdulillah. Kemudian makkotoro faimeng tanriallupaiwi massalawa'e anrengnge mappassalama masse'ki lao ri alim malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Nabi yang insya Allah fi yaumil akhir akan menjemput kita semua dan diberikan kita syafaat, tamaki sibawa maneng ri laleng suruga fammasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Mammuare'i salawa'ta mannennungeng lao ri Nabitta. Nasaba magai ternyata Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri laleng siddi haddese'na makkada, "Bateku matu tanraiwi ummakku fi yaumil akhir, pole okkomitu eganna salawa'na lokko ri iya." Gangkanna ternyata ri lalenna kitta'na Imamul Ghazali, Mukasyafatul Qulub, itu ternyata engka siddi kissa koro tentang sholawat yang mengantarkan manusia itu berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siddi nengka wettu engka siddi oroane soleh, laki-laki yang soleh. Ya, iyaro jama-jamanna iyaro aronewero tuli massalawa lo ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gangkanna engka siddi wettu tomatoa malebbikkeng ke hadir, iyalengngi keistimewaan okko Puang Allah Ta'ala. Nasaba tuli massalawa ilo ri Nabitta, we marepa ladde isuruntu Nabitta ri laleng tinrona. Diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nikmat luar biasa. Marepai siruntu Nabitta ri laleng tinrona, tuli mannippiwi siruntu Nabitta, ikarnakangngi tuli massalawa ilo ri Nabitta. Gangkanna tomatoa malebbikkeng ke hadir, we engka siddi nengka wettu matinrosi, katulu-tulusi, nitasa Nabitta, ya. Dalam mimpinya ini, kali ini dia melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nita Nabitta. Tetapi iyaro Nabitta, batena Nabitta, wettunna siduppa, nabbeangi pakkitanna Nabitta ko alena. Gangkanna makkeda nangnge lapung aroane, "We, magi ji Nabitta, de nappada biasana, tidak seperti biasanya." Kali ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabbeangi pakkitanna ko alena, gangkanna makkutana iyaro nangnge lapung aroane. Makkeda, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, ya Rasulullah. Tidakkah engkau mengenalku, ya Rasulullah? Bukankah engkau, ya Rasulullah, wasaji iko mau, surona Puang Allah Ta'ala makkeda bateku tanraiwi ummakku fi yaumil akhir, matarapi pattanramu lokko ummakmu dibandingkan indo'e lokko ri anakna." Gangkanna makkedai Nabitta, gilingi Nabitta. Rehe, niga je iko? We, dena rupakko Nabitta. Apa yang terjadi, hadirin sekalian, dalam kisah itu? We, iyaro nangnge lapung aroane, we, makalellengi nasedding. Massing nyawana nasaba maga yassakkarangi ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya apa? Terbangun dari tidurnya, moto'i. Massingi nyawana moto, gangkanna ternyata, hadirin yang berbahagia, nappai ningerrang makkeda, "We, pettui salawa'na. Engka memenna beberapa hari, beberapa minggu de' nengka nassalawa lo ri Nabitta." Bettuangenna aga? Pettui iyaro salawa'na lo ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De' si nengka nassalawa. Apa yang terjadi? De' nairupa ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Ri lalenna kitta ero napatterru iyaro kissae makkeda ternyata iyaro nangnge lapung aroane karena dia bersedih, okkoniro minasai, manniai untuk pekkoi carana matinulu salawatna, dia jadikan amalan salawatnya. Akkasiratui ri lalenna siesso siwennie meloi massalawa. We, najalangkang iyaro akkasiratu, pokokna akkasiratu ilalenna siesso siwenni, musti massalawa lo ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang terjadi? Mannippisi siruntuk Nabitta. Mimpi kali ini luar biasa. We, koro nippinna, nitasi Nabitta, micawa-cawani Nabitta, mitani. Makkedai Nabitta, "Wakkukue nasengnge lo rupano. Urupano naseng Nabitta." Hadirin tomatoa malebbikeng ke hadir, maka dari itu, loni mai perbanyak salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Ibu, kira-kira siaga salawatta lo ri Nabitta siesso siwenni? 100. Alhamdulillah. Iya. Jadi, napagguruki gurutta, makkeda engka carana untuk pekko carana iyaro salawa'e matinulu menjadi amalang. Ya, nasaba makkedai gurutta, iyatu amalangnge matarengngi yasengnge amalang ibandingkan parillau doangengnge. Yasengnge amalang ijama, ijama matteru. Iya tosiro ya upakewe, we yala amalang. Pagguruangngi gurutta makkeda ternyata ko meloki pakkalipui 100 salawatta ri lalenna siesso siwennie, ipaccioi sibawa sempajangnge. Pekkoi carana? Pada nangnge to pura massempajang subuh iye. To massalawa'na jolo akka 30. Yala memang ni 30 salawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Purata ro nangnge massempajang. 30. Pura si matu massempajang loro, tudakki si cinampe ko to pura massempajang, yala si akka 25. Siaga ni? 50 ni lima nadapi i loro. Pura si matu tame assara, yamba si akka 20. Berarti sudah 75. Tamai matu magaribie, yamba si 15. Gangkanna aserani pulona. Nappa tama essae maggenna'i makkalipu akka 100 salawatta ri lalenna siesso siwenni. De'na pettu mancaji amalang toni okko idi, insya Allah masijaki nalolongeng Nabitta fi yaumil akhir. Insya Allah, tomatoa malebbikeng ke hadire. Sining ata malebbina Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala yang ke hadir. Kemudian selanjutnya, alhamdulillah, ri lalenna iye wettu mabbarakkae, kita ini masih berada di bulan Zulhijjah, terutama na okko materie. Ya. Ri lalenna iye ulengnge, kita ini engkani si okko tujunna tanggal 30 Zulhijjah. Tanggal 30 ni ompona ulengnge Zulhijjah. Ri lalenna iye ulengnge tuli yangkalinga paccaramai pakkatobbai makkada, bulan ini adalah bulan mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gangkanna ri laleng akorang malebbi'e narampe Puang Allah Ta'ala, "Inna iddatas syuhuri indallahi isna asyara." Ri sesena Puang Allah Ta'ala, pura napattentui ro Puang Allah Ta'ala engka 12 uleng. "Syahrun fi kitabillahi yauma khalaqas samawati wal ard." Wettunna napancaji iya Puang Allah Ta'ala linoe lollong lise sibawa langi'e lollong lise. "Minha arba'atun hurum," engka eppa uleng kamunang napurio Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Iyaro eppae uleng, tomatoa malebbikeng ke hadir, ijabarkangi, bahkan hadisna Nabitta seddi rampe makkada, ri lalenna iyaro eppae uleng yang dimaksud adalah bulan Zulkaadah, berarti uleng lebe'e. Ya. Nappa uleng Zulhijjah berarti iya ulengnge. Nappai tamai uleng Muharram, bulan yang akan datang, we, 30 sitodong-todong. Istilahna dijuluki sebagai Asyharul Hurum. Asyharul Hurum, uleng napurio Puang Allahu Ta'ala. Nappani siddi uleng massarang, iyanaritu uleng Rajab. Ya, ini empat bulan mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkaki makkukue ri tengah-tengahna iyaro ulengnge. Ya. Magi na yakkeda uleng haram ri lalenna iya ulengnge? Nasaba makkedai gurutta Al-Imam Al-Qadi Abu Ya'la, ternyata ko tama iyaro ulengnge, dilarang kita untuk berperang, karena di masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fokus i tauwe untuk melaksanakan ibadah haji okkoro mappammula Zulkaadah sibawa Zulhijjah, berarti ero Nabitta nalarangi mammusu ko tama iyaro ulengnge. Ya. Kemudian yang kedua, makkedai nangi Al-Imam Al-Qadi Abu Ya'la, ri lalenna iya ulengnge, nigi tau pigaui amala deceng ri lalenna iya ulengnge, iyaro malaika'e iya ko nacatai pahalata, malleppi-leppi appalanna. Makkutoparo paimeng ko pigauki aga-aga makkalelleang, malleppi-leppi i dosana nacatai malaika'e. Tomatoa malebbikku, sure-sure sellekku iya engkae hadire. Maka dari itu, ri lalenna iya ulengnge malebbi ladde'i. Ya, malebbi ladde. Pertanyaannya, magi pe iyaro uleng Ramalang de natama koro ulengnge paero? Ya. Uleng napuji Puang Allah Ta'ala. Ya. Zulkaadah, Zulhijjah, Muharram, sitodong-todong iyaro, nappa tama uleng Rajab. Itu empat bulan mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Iyaro uleng Ramalang, narampe Nabitta, makkeda Nabitta, iyaro uleng Ramalangnge, Ramadanu syahrul ummati, iyako uleng Ramalangngi ulenna ummakku. Wa Sya'banu syahri, iyako Sa'bangi, iya tosi ko Sa'bangi ulekku, naseng Nabitta. Makanya ko uleng Sa'bang itu ipamegewi salawat ta lao ri Nabitta. Wa Rajabu syahrullah, Rajab itu ulenna Puang Allah Ta'ala. Iyaro namassu nange Rajab, kappa nange Zulkaadah, Zulhijjah, Muharram, siba Rajab. Makkeda Nabitta, "Ar-Rajabu syahrullah," iya tosi ko Rajai ulenna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Sining ata malebbina Puang Allah Ta'ala engka hadir. Ibadah yang kita lakukan di bulan ini, iyaro aga-aga ipigau'i ri lalenna iye ulengnge we, ega pahalana najancangi Puang Allah Ta'ala. Gangkanna ri lalenna iye ulengnge ada ibadah yang luar biasa. Ya, nulle idi maneng ri lalenna iye masigitta juga salah satu melaksanakan ibadah, iyanaritu ibadah kurban sibawa ibadah haji. Ya. Ya. Sebenarnya bulan Zulhijjah ini adalah pembuktian. Meloi Puang Allah Ta'ala pembuktian pekko carata assukkuru okko Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iyaro tauwe makkaroba. Ya. Ri sesena tau engkae masagenai waramparang. Ya. Simata engkaki makkaroba sebagai tanda sukkuru'ta nennia topaha tauta lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Berarti ri lalenna iye ulengnge, bagaimana kita ini memperlihatkan kepada Allah bahwa akulah orang yang pandai bersyukur di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Yang kedua, ibadah haji, tomatoa malebbikeng ke hadir. Makkukue jemaahna hajita e sudah melalui proses pemulangan. Ya. Sampai di tanggal 30 nantinya. Ya. Mudah-mudahan mamuare iyaro selessureng seletta tomatoa malebbitta yang sedang naik haji, insya Allah mabrur di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iyako pole mo okkoro tana marajae, mabrur moi hajjinna, insya Allah suruga pawale'na. Nasaba makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al hajjul mabrur," haji mabrur e, "laisa jazaul ilal jannah," de'gaga mulle pewale'i iyaro nangnge haji mabrur e sangadinna suruga pammasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ko to pole okkoro, Pak, na engka mokki simata mapporole iyaro yasengnge haji mabrur, insya Allah najanciki Nabitta suruga pammasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Pertanyaannya, niga tau iyaro yasengnge haji mabrur? Ya. Haji mabrur, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nasaba Nabitta purai itanai okko sahabat e makkeda, "Ya Rasulullah, surona Puang Allah Ta'ala, ma hajjil mabrur?" Pegai kege iyaro yaseng haji mabrur, surona Puang Allah Ta'ala? Ya. Sahabat e makkutana ri Nabitta, gangkanna makkeda Nabitta, "It'amut ta'am," suka memberi makan. "Wa ifsa'us salam," suka menebar kedamaian. Nomor siddi suka memberi makan. Iyako engkai matu rewe pamakkata, wedding tu ita makkeda, "We, Aji anu, rewe'i mabessani," misalnya. "We, tau bessa memang pole si Mekka pede mabessai." Itulah ciri-ciri haji mabrur. Yang kedua, ifsa'us salam, selalu menebar kebaikan. We, makessingi ampena pole ri tana marajae. Yaregi makkeda, "We, rajingi tama ri masigi'e." Pede makanjai, pede tuli ko tu siruntu, tuli micawa, menebar kedamaian, menebar kedamaian. Ya. Iya nengka tau pole Mekka mabessa, insya Allah mabrur iya tu. Mabrur itu. Sini tomatoa malebbikeng ke itu haji di dalam bulan ini, pelaksanaan ibadah. Yang kedua, makkarobae. Tentu di dalam berkurban ini salah siddi tanra sukkuruta lao ri Puang Allah Ta'ala, siddi to tanra akkacioretta lao ri pangulutta Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Jadi, idi tu pura makkaroba, alhamdulillah, purani appitang sukkuruta okko Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, idi na tau maccai sukkuruki pabberena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Nasaba makkotoparo memang ri lalenna iye wettu mabbarakkae di bulan Zulhijjah ini, kita ini digiring dari sejarahnya Ibrahim alaihissalam. Makanya itu pakkatobbae, pakkatobba alleppereng, pakkatobba Juma, tuli sejarahna mi bawa Nabi Ibrahim nabahas. Nasaba mage di bulan ini memang kita ini harus belajar dari sejarahnya pangulutta Nabiullah Ibrahim alaihissalam sibawa Ismail alaihissalam, wettunna isuroi gerei anakna yaseng Ismail alaihissalam, tomatoa malebbikeng ke hadir. Di situ melambangkan sebuah keikhlasan. Ya. Yang kedua, isuroki maggurui sejarah. Makkeda ternyata iyaro pangulutta Ibrahim ro tau liwe' labona. Maka bessa iyaro yasengnge Ibrahim, tomatoa malebbikeng ke, gangkanna purai tu makkaroba olokolo massebbu kalinna. Ribuan hewan dia sembeli. Nennia topa saping, unta, bembe. Nagere maneng Ibrahim. Nappitangngi makkedae, "Puang, sukkuruka okko pabberemu." Nagere maneng Ibrahim. Massebbu kalinna, gangkanna apa yang terjadi? Takkajenne'i malaika'e nataro onro labona pangulutta Ibrahim alaihissalam. Ya. Maka dari itu, tomatoa malebbikeng ke hadir, okkoniro idi umma sellengnge isareakangngi untuk makkaroba dari sejarah itu. Tania tu anakta yakkarobang, tania. Nasuromi Puang Allah Ta'ala passui cedde waramparangnge mangelliangngi olokolo akkarobangeng, nappa yakkarobangeng sebagai apa? Sebagai tanda syukur kita kepada Allah, supaya nappitangngi makkada mitauka okko idi Puang, sukkuruka okko idi Puang. Memperlihatkan iman dan takwa di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tania manatu anakta yakkarobang. Kemudian tomatoa malebbikkeng ke hadir. Dalam sejarah Ibrahim, ero pangulutta Ibrahim, mappamulai tu okko ri lino, we, ega pakasi russa'na, banyak sejarahnya. Maka ega cobaanna, rintangangnge yalingo ko Puang Allahu Ta'ala yasengnge Ibrahim. Mappamulai biccu Ibrahim, engka memanna masalana sibawa ambo'na. Iro ambo'na pakkabua patung, iyatosi alena, we, elo solangi patunna ambo'na. Masalah maneng, iya. Masalah maneng, makkereng-kerengi ambo'na nataro. Naik remaja Ibrahim, kemudian bottisi Ibrahim, yalessi masalah, desi gaga anakna. Engkasi anakna, nasalaisi okko riasengnge padang tandus. Iya. Kemudian sampai dilempar ke apinya Raja Namrud. Ya, tomatoa malebbikkeng ke hadir. Maka ega paccoba, nennia topa ujiang polei iro pangulutta Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Ya. Gangkanna okkoniro idi wedding mala ebara umma sellengnge iyengke hadire. Makkada ternyata sininna iya tau rupa tauwe tuwe okko ri lino mustiwi icoba okko Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tennia Ibrahim bawang, Ibrahim lagi icoba, apalagi na idi. Tapi okkoroki wedding mala pelajaran makkada ternyata pakkolingi sininna tau tuwe okko ri lino, iya ko melo ipatanrei darajata. Kuncinya ko melo ipatanrei darajata, mustiki tu icoba okko Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, siaga eganna cobaan, siaga eganna ujian. Jaji baja sangadie, Pak, Bu. Narekko tujuki agaga mawerre ri seseta, engka agaga makalalleang, aja mua tamaladde masara. Jangan terlalu larut dalam kesedihan, nasaba magai weddingngi jaji engka cenning natiwi yaregi tampu i deceng. Pada toi lona buana duriangnge, maddori patoddo'i oli'na, naiyakia macenning malunra'i ise'na. Ya. Bisa jadi sesuatu yang datang kepada kita, yang pertama itu membuat kita ini bersedih dan tidak enak, hadirin yang berbahagia, tetapi di akhirnya nanti akan menumbuhkan sesuatu yang luar biasa. Engka hikmahna iyaro agagae. Makkotoro paimeng baja sangadie, tomatoa malebbikkeng ke hadir. Narekko tujuki agaga mappakario-rio, ada sesuatu yang membuat kita bahagia, mario laddeki, aja mua tamaladde mappoji, nasaba magai weddingngi jaji engka ja'na tiwi, yaregi tampu'i akkasolangeng. Ya. Tomatoa malebbikku, silessureng sellekku iyengke hadir. Maka dari itu, di bulan Zulhijjah ini adalah salah satu bulan bagaimana kita mampu untuk bersyukur di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sining ata malebbina Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala iyengke hadir. Kemudian selanjutnya, pappenyameng nawerengngi Puang Allah Ta'ala rokko riase'na iya lebo'na lino. Agapi de naisukkuruki, agapi de naisukkuruki. Liwa eganna pappenyameng nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Gangkanna pangulutta Imamul Ghazali. Makkedai pangulutta Imamul Ghazali, iyaro pappenyamenna Puang Allah Ta'ala mattingka-tingka lo ripada idi maneng. Ya. Engka lima tingkatanna, aga senna, pappenyamenna Puang Allah Ta'ala lo ripada idi maneng, napaui anre gurutta Imamul Ghazali ri laleng kitta'na Mukasyafatul Qulubna. Ya. Nomoro siddi pappenyameng nawerengngi Puang Allah Ta'ala lo ripada idi maneng iye tuwe okko ri linoe, iyanaritu pappenyameng waramparang, iyanaro paling dasar. Iyaro paling dasar. Iya tau tuwe ri lino, Pak, Bu, pasti ada rezeki yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya aja muaje to mannoko-noko, mannawa-nawa, makkeda, "We Puang, maje nasiko mia. Engka muiro yanu, deje nanu aja." Ya. Tasukkuruki maraja iyaro pabberena Puang Allah Ta'ala. Makkedai gurutta, pekko carata sukkuru? Nomoro siddi makkedai gurutta, yang paling dasar berbentuk bersyukur adalah mengucapkan dengan lidah kalimat hamdalah, alhamdulillah. Ye. Makkeda itu, makanya itu tu diangka istilah yang kali makkeda, komeko macca sukkuru, akkita lo yawa ko aja makkita lo yase. Ya. Kemudian hadirin yang berbahagia, tomatoa malebbikkeng ke hadir. Ya, itu nikmat harta. Ya, engka maneng nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Begitu juga yang kita laksanakan di bulan Zulhijjah ini. Loki makkaroba, ipitangngi bentuk syukurutta ko Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, Okkoro nangnge yasengnge sukkuru nomoro siddi nangnge asagenangeng waramparang nawerengngi Puang Allah Ta'ala yasengnge harta. Menre'si okkoro tingkatan kedua engkasi nalengngi Puang Allah Ta'ala riasengnge nikmat kesehatan. Pappenyameng agalaketta, nikmat kesehatan. Nasaba makato ega selessuretta tomatoa malebbikeng ke hadere, pada idi eloki jokka ri masigi e massempajang subuh, melo toi kasi jokka li massempajang subuh tapi monromi bolae nasaba magai nakennai lasa. Nakennai lasa. Maka idi engka mopi nawerengngi Puang Allah Ta'ala iya asagenang waramparangnge, parellu tasukkuruki, ero pekko carata sukkuruki, ipakewi iya ragata, pekko carana to jokka lo ri masigi e untuk makkasiwiangngi lo ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Yang ketiga, menre'si di anak tangga yang ketiga, engkasi pappenyameng maloppo nawerengngi Puang Allah Ta'ala tomatoa malebbikeng ke hadir. Aga iyaro? Pappenyameng kesempurnaan batang tubuh kita. Sempurna mopi watakkaleta. Bayangkangngi, Pak, Bu, bennengnge Puang Allah Ta'ala nalai salah siddi organ dalam tubutta. Iyaro selessureng selletta kasi, de'ni gaga ajena siwali, de'ni gaga limanna siwali, makkursi roda mani misalnya, we melo totu kasi lo masigi e pada idi. Beribadah dia terhalang, melo ijama ajama-jamanna ri lino terhalang juga tomatoa malebbikeng ke hadir. Karena kenapa? De'ni gaga salah siddi watakkalena, maka dari itu, idi engkai mopa sempurna watakkaleta iya wehe tapakkegunai madeceng. Ya. Kemudian yang keempat, nikmat tertinggi yang diberikan oleh Allah, engka mopi roh e sibawa nyawa e ri laleng aleta. Dipakai untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mappasipulung ri yase'na lebo'na lino. Kemudian yang tertinggi, yang terakhir, nikmat tertinggi napau Imamul Ghazali, iyanaritu pappenyameng nikmat iman dan Islam. Engka mopi tuoki ri yase'na iya lebo'na lino ditakdirkan menjadi Islam. Nasaba magai nasa gurutta, de' gaga mulle jamingngi alena kalau jajiwi wettunna tuo ri lino, dia lahir dari rahim seorang ibu yang kafir. Bennengngero nangnge tuoki okko indo'ta ambo'ta kapere, niga wedding jamingngi tamaki selleng. Jadi sukkuruki ero, natakdirekangngi Puang Allah Ta'ala ri yase'na iya lebo'na linoe mancaji selleng, insya Allah salama'ki matu tomatoa malebbikeng ke hadir. Jamaah subuh rahimakumullah. Kemudian yang terakhir, selain kita ini pandai-pandai bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, macca-maccaki syukur okko Puang Allah Ta'ala, yang paling penting kuncinya adalah bagaimana kita ini tawadu di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyatu sukkuru'e silawangi sibawa sifat tawadu'e. Nasaba engka to tu tau sukkuru naseng alena, tetapi tuli napau alena makkada, "Wa, sukkuruka iya, puraka makkaroba." Wih, napau alena. Puraka makkaroba saping tellu goire, wih, napau alena tomatoa malebbikeng ke hadir. Harus silawang iyaro yasengnge tawadu, rendah hati di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba yasengnge rupa tau, iyako rupa tau moi alena, tette itu napau alena. Makkada, "Ana khairukum, saya yang terbaik dibandingkan kamu." Gangkanna namo okkoro ternyata ri lalenna ilmu hikmah tomatoa malebbikeng ke hadir, iya jari limatta e pura mappangewang. Pura mappangewang iya jari-jarie di dalam ilmu hikmah. Mette i jolo iye indo kalimae. Aga napau indo kalimae? Makkada, "Ana khairukum, saya yang terbaik." Napau alena nasaba magai? Nasaba ko makkadai tauwe mantap, iya si menre. Ta? Alena si penre. Makkadai tauwe, we makanjani, alena si menre. Simbol dari kebaikan. Napau alena. Ta? Dalam ilmu hikmah. We makkedde i pajjelloe, makkada jolo-jolo, akkedde ko. Magai? Massempajakko, adana massempajanga. Niga tau ipake massempajang? Kira-kira. Iko iya tuli pake ka massempajang, pajjelloe paui. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad. We, ana khairukum, saya yang terbaik. Iya na, lu tuli lao pau asenna Nabitta sibawa asenna Puang Allah Ta'ala. Ana khairukum. Iya na kaminang makessing, paling taat beribadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wi nasengngi alena paling matinulu ni, alena na paling makessing, salamanangi sesae. We, mette i benrenna si jari tengah, aga je basogina jari tengah ro? Ha? Jari atau, aga? Ya. Jari tengah. Makkedai nangnge iya jari tengah, "Akkedde manekko?" Boi, makkedde manengngi limai. Makkokkoe nasengnge niga tau kaminang matanre. Niga na kaminang matanre. Napotoi alena, iya na kaminang matanre. Iya to kaminang matedde, iyako engka gaga melo muweso tama tette tu iya mupake. Bae maka wessa maloppo. Ana khairukum, saya yang terbaik. Napotoi alena, alena kaminang makessing. We, mette i benrenna. Makkeda, "Jolo he, jolo, jolo he." Ha? Jari manis. Makkeda, "Jolo, jolo naseng ja." Mette jari manis e. Makkeda, "Magai? Asekku mopa iya manis, macenning, pada cenninna paccaramae." Paccaramae lagi pawe alena. Tomatoa malebbikkeng ke hadir. Ana khairukum, saya yang terbaik, napawe jari manis. Kemudian jari kelingking, indo kalimae, aga senna? Anak kalimae, de kasi namette. Nissengngi alena biccu. Nissengngi alena malemma. Gangkanna aga makkeda iyaro nangnge jari manis, iya tosi iko selessurekku. Kaminang maloloe, kaminang biccu'e, kaminang malemme, aga tosi mappunnai. We, mette inangnge jari kalingking makkeda de kasi gaga iya wappunnai. Ya. Ipake manu. Ya, mappepaccing. De napaui alena. Artinya apa, tomatoa malebbikkeng ke hadir? Mencerminkan sifat tawadu, rendah hati. Ya, de napaui alena. De aga melo nabanggakan. Gangkanna aga diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buktinya, ri lalenna ero nang hikmah penjabaranna mage ero nang kalingkingnge, ternyata Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam wettunna lai utus menjadi rasul okko ri yase'na iye lebo'na linoe, tomatoa malebbikkeng ke hadir, melo'i malengngi sura iyaro raja Persia sibawa raja Roma, makkeda iyana nautus Puang Allah Ta'ala mancaji rasul ri yase'na iya lebo'na linoe. Iyaro tuli ibacae biasa sejarahna makkeda khatimun nubuwah, stempel kenabian. Ta? Engka sejarahna makkoro, makkeda iro Nabitta nakiringengngi sura raja Persia, raja Roma, makkeda iyana na wakkele'na Puang Allah Ta'ala lai suro untuk menjadi pemimpin di muka bumi ini. Gangkanna apa yang terjadi, tomatoa malebbikkeng ke hadir? Iyaro Nabitta napadangngi sahabat e makkeda, "Eh sahabat, akkabbuarengnga stempele, meloka makkabbua sura kiringengngi iyaro raja Persia sibawa raja Roma." Stempel yang berbentuk cincin nillau Nabitta. Pada cincingnge stempele'na Nabitta. Ya. Jaji iyaro stempele'e, kenroi nataro Nabitta, de' nokko indo kalimanna, de' nokko pajjello'na, de' nokko jari tengahnya, de' nokko jari kalingkinna, kenroi pale nataro Nabitta, okkoi anak kalimanna. Nasaba magai engkai wahyue nonno okko Puang Allah Ta'ala, "In huwa illa wahyu yuha," diberikan wahyu oleh Allah, petunjuk oleh Allah, "Simpan cincin itu Muhammad di jari kalingking." Nappa nastempele Nabitta iyaro sura'e, nappa nakiringeng Raja Roma sibawa Raja Romawi pada waktu itu, itulah yang menjadi khatimun nubuwah, stempel kenabian. Asallangetta makkokkoe tomatoa malebbikkeng ke hadir, buah stempel dari jari kalingking diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba magai selalu mencerminkan sifat tawadu. Tomatoa malebbikkeng ke hadir. Makkoniro kapang wala ada asiparengngerangang ri lalenna i wettu mabbarakkae, mammuare'i mancaji pelajaran lori pada idi maneng khususna pabbicarae. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.